Turabona rero ko igihe cose bafise uruhara mu bijanye n'uburongozi bw'igihugu bitwararika ineza n'iterambere n'ingoga gusumba kwiyumvira intambara canke kurwanira ibibanza. Nico gituma uko tuzogera dutera imbere tuzogerageza gushira imbere cane cane ko umukenyezi aba mu bantu b'urufatiro mu bijanye no gutunganya ubuzima bw'igihugu. Muri uwo mugambi nyene wanyu wo guha agateka umuntu mu mico n'imigenzo yo ngaha mu Burundi, ni igiki mwitegura gukora ku vyerekeye ibititura abakenyezi? Ubwa mbere hoho n'amajambo avugwa n'amazina avugwa n'ikibanza bahabwa mu bijanye n'ivy'uburongozi no gufata ingingo ku buzima bw'igihugu. Twarabivuze kuva mu ntango, nuko mu gihe tuvuga cane cane ku bijanye n'umuco w'uburongozi nkorera abandi, abantu basanzwe bafise uwo muco, bavuga mu gifaransa naturellement, n'abakenyezi. Turabona rero ko igihe cose bafise uruhara mu bijanye n'uburongozi bw'igihugu bitwararika ineza n'iterambere n'ingoga gusumba kwiyumvira intambara canke kurwanira ibibanza. Nico gituma uko tuzogera dutera imbere tuzogerageza gushira imbere cane cane ko umukenyezi aba mu bantu b'urufatiro mu bijanye no gutunganya ubuzima bw'igihugu, ni ukuvuga kuba na benshi mu bantu bari mu bibanza vyo gufata ingingo ku buzima bw'igihugu. Ico kiri mu bintu bihambaye, ariko kandi no kuraba ingene habaho guhimiriza abigeme cane cane kugira ngo bashobore kwiga amashuri. Ariko ngaruka kuri ca kindi, amashure si ukugira ngo umuntu yige ishure kandi aronke urupapuro rw'umutsindo, ni uko umuntu yiga ivyo akunda bijanye n'ico azoshobora gukora kigashobora kuzana inyishu y'ibibazo by'abamukikuje. Rero nibaza ko kenshi abakenyezi usanga babasabye kwiga amashuri kugira ngo bige co kimwe n'abahungu, ariko batabanje kubumviriza kumva neza mbega ni kihe kintu yoba akunda gukora canke yoba akunda kwiga coshobora kumutuma ejo azoba inyishu z'ibibazo vyo mu kibano ciwe. Rero nibaza yuko ico ari kimwe mu bindi bintu bihambaye cane, kuzana abigeme bakiri bato gutanga ivyiyumviro vyabo bijanye n'ingene ivy'amashure canke n'ibijanye n'ivy'ubuzi vyotunganywa ku buryo vyubahiriza agateka kabo.